Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatiak. Nga itilit ang niliday. At damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday. Amang salsalukob kan ka. Awisen kayo marud ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno ing kayabkas ti an-anak akanyo. Kat agbalinda nga ulidan. Kadag iti dumdumnger iti tangatang. Dear Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intaikan biag ita ket naggapo. Iti pagayam a nagpailinged itinagan a Freda iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nagtaod kami iti nakurapay a pamilya. Siyam kami nga kakabsat ket siyak ti inauna. Gapo iti kinarigat ti panagbiag, ingkarigatak ti nag-abroad. Ket babaan iti asi ti Diyos, napagasatanak. Ket bayat ti kaadak iti abroad, naamamok ni Densyo. Padak metla nga OFW. Ket iso tinagbalin nga asawak. Adayo nga inauna ti asawak ngem iti siak, Mr. Lonely. Naglabas ti tawen, inkeddang mi ti agawiden ditoy Pilipinas. Ket nang bangon kami iti negosyo. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ngayon patulod ni Pagayam Alfreda dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Yes, forgotten. Oh, how I wonder, how is it thy fate? Uy, naglawa to'y kabarbaro a computer shop yo Manang Freda. Saan matunay ading ko? Ay na, makapaapala talaga, Manang. Nakaasawa ka iti big time. Uray la ka di asawam, ngam na diskarte iti biyag, kan nasingpat pa'y. Kaya Manang, pabuludan dak man iti kwartayo. Uray 2,000 laeng. Ha? Pangaramatan man iti kwarta ay Tony. Ay kat paggatang ko iti masapsapol iti balay. Siyempre, igatangak mat iti naimas asidain dag iti dadakkel ta. Tanapili damat iti sidain no daduma. Ala ka din Manang. Di ka agimimot. Tas saan anasaya at tinaimot. Sika tinaparaburan iti grasya. Isu amang ibingay ka, Manang. Sika tinaramat ti apo nga instrumento amang tulong kada kami akakabsat mo. Kastamot yung dagiti dadakkel ta. Sige. Mabiit lang nga rod taikan ka, Ton. Ay, may tatang.
Hello, Tatang. Kumusta kayon? Nakaawag kayo, mat. Anak ko, Freda. Umayak man nagpasyar inton bigat di tabalayaw. Ay, katun ikuyog yun ni Nanang. Ay, sana hindi masadot amag na. Siya lang ti umay. Ken sanak ngagbayag. Pumanawak mo't adagaw sta. Umayak ko mabumulod iti kwartam, anak ko. Ha? Pangaramatan nyo iti kwarta, Tatang. Ikatang ko man kadagiti masapsapul dito'y balay. Amumatan ni Nanang yaw, napili iti sidaan. Agmisuot no itlog lang ti masida. Inikakmatan ni Tony iti paggatang nyo iti kasapulan nyo di tabalay, Tatang. Ah, Naggapo dito'y balay ni Tony iti kalman. Inikak iti allowance yu di tabalay. anya? Nay, awan mo ti ginatang na, anak ka. Anya? Ay, katdamagan nyo kan ko na, Tatang. Ah, ay sige nga ro. Tay, naksapulan ti Adam. Bye! Bye, Tatang. Ay, unay lakit din, ay. Freda, honey. Umay ka manganan. Nakaluto ako. Ha? Ay, uwan, honey. Umayan. Siya kala ko man kadagiti kakabsat kan dadakkel ko. Densyo, ha? Awan mat namin ti sabali akamanganda, no di siya klaang. Awan problema kanya, Frida, honey. Talaga kasta. Tulungam ida tasikakit nga rot ti addaan. Maawatak da ita. Mababainakan ka, Densyo. Amok asaan ka na imot. Nga makarik na aklat ay tibain. Nang runa no agsasaruno ti panagdawat day ti kwarta kanya. Aging ka dita. Kat awan pa'y trabaho, dagiti kakabsat mo, honey. Awan pa'y nga rod, honey. Padakmat nga min ida asaan ang nakalupas iti panagadal na. No kayat da, ikanta ida iti pagpuunon da ngag negosyo. Tapno ang damot paginkaman da. Okay lang kan ka, Densyo. Wen, tawan mat anak ta bibihagan ta. Iso atulungan ta dagiti dadakkel ken kakabsat mo. Tapno ang damot pamataudan da iti Agad ito'y sugalan to na. Anya ka matay. Adagayam inted ni Fred akwarta kan ka. Ngam binukudam. Ayan na ngay. Mangibingay ka matay. Malas. Naabak, Tatang. Anya ka matay. Di nagpay imbatsan mat iti pagtayak. Managing bubukod ka mat. Ingkay mat dumawat kinimanang kwartak la di dinawat ko. Una, ngam imbaga ni Fred ang amin tayo iti Oh, dayda. sakit ti ulok, Tatang. Na, Di yo kuman dagdagan ti sakit ti ulok. Awanan ti kwartak. Naabak ka. Manuti utangam kabagis. Sa nga ribulaan kabagis. Bayadan to kano ni Freda inton agtapos. Ay sus, naurnungan ti utang niyo kabagis. Sana balik kumano kwartak laeng. Saan may takwarta mi nga agasawa? Di ka madanagan kabagis. Si kanto ti unaen mi abayadan. Daytoy, bagaan yung ngamin dagiti kakaanakak at sumapul da iti panggedanda kabagis. Awan lang arudan ti trabaho da, nalaing da pa'y ngagbisyo. Uray ni bayaw, ijay lasugalan ti ayan na. Ay, Di kay lamasyan ka ni Freda. Naimbag ata awan anak day ti asawa na. No awan ni Freda ka anakak, kasanulaangan ti biyagyo kabagis. uwan nga rod kabagis. Alam nga rudan tututangam, tarumwarak matan kabagis. Agyaman akmanan. Kaya tada ka kaanakan. Ado ti ibagakan ka. Umay ko bayadan ti utang ni Nanang kada kayo, ante. Ay, pasensya kan balasang ko Kasapulak mo't ngaminan. Iso akapilitan ngagsingirak. Siyak tagkid daw iti pasensya, ante. Ngamin, ikikak mat iti kwarta da Nanang kan Tatang.
Ngam no apay ang makautang dapay lakada kayo. Ay, kasano adida mailumlum iti utang. Kat manugal damit amin kaanakan. Wan nga rod, auntie. Mababainak nga rodan iti asawak. Naku napay ket din ni Densyo, nga ikan mi ida iti pagpuunan da iti negosyo da. Ay, kat nasaysaya at pay ano kasta. Tapno saan laaday ta dumaw dawat iti kwarta ti amuda nga ramidan. Ang amnay, di mo itid ti kwarta kadakwada, Frida. Ha? No anyaman ang negosyo ti pampanunutom nga itid kadakwada. Sikan ti mangirugay. Tano itid mo ti kwarta, awan lat amo kon kaanakan. Siguradong agpukaw akas lasok, tay diretso day ti Pwesto iti ili. Agla ko kayo iti karni, nanang. Da kami ti makamo iti puunan nyo. Ay na, agyamanak, Densyo Barok. Ay na, nakababain pa'y kan. May sa tayo na pamilya, isong agtitinulong tayo. Kan gumatang kami iti buryas at taraknan ni Tony. Tano dumakkel dan, kat mabalinan ang maparti, da kayon ton ti mangilako iti tiyandaan, nanang. Ay na, nagsaya atan, anak ko. Agyaman kami at talaga. Nasaysaya at matlaang nod da pagsapulan nyo, nanang. Tapno adda alawan siyo itinaldaw. Ay na, nakasingsingpot kayo nga agasawa. Iso na sa liwanwan ti panagbiagyo, ta saan kayo naimot? Basta aywanan nyo ti negosyo nga itid mi kada kayo, ah? Wen, Freda, ikarik, anak. Mabayag asa ngayon imay da nanang kintatang. Kasta maten dagiti kakabsat mo, Freda. Kumusta dan? Ken kumusta dagiti negosyo da? Okay siguro, ah. Tawan mat awag dan. Sada mat la umawag dagi ket no adda ka sa Polanda. Ngam awan mat awag dan. Iso nga okay siguro ti pagsapulan da. Nasayat nga rod no kasta. Ngam awagam ida, tamuam no niya ti kasasad. Uno saan, sarungkaran ta ida ije balay. Sige. Sarungkaran tanto ida inton addawayan. Oh, di kay man naglakaon. Ay, kunak adumagasak iti karne itay ije puestuyaw ngam nakasaramait. Di kay samat aglaklakon kabagis. Ay, saanen kabagis. Awanen ti mailako. Lugi negosyo. Pautangan nakman kit di ti pagpuunak kabagis. Ay sus, unay mo't daytan. Nalugi kayo adagusan. Masurunak nga rod iti sugador nga asawak. Ay, daytan ti bagbagak kabagis. Katay tarakan nito ni ababoy ngay. Mangparti kayo na tay sutila ko yung pustuyaw. Awanen naisugalan kabagin. Kastala ka na yun nun. Tunggal makisugal ka, maabak ka. Kitaam! Nalugin ti negosyo tayo, gapukon ka. Anyat maramidak nga, kat naabak nga rudan. No sa kumatinang tadan nyo iti kwarta, nangabak ko ma. Ngam ni tatang mat ngamin. Kung gunayo May saka mo, Tony. Uray mo tinaglakwam iti baboy, insugal mo, kat naabak. Bumawi akto Ay na, kasano day yun? Panagbabayad manan iti bail, ngam awan kwarta tayon. Di awagan nyo ni Manang Fred Wan, awagam, bakit? Ngam di mo ibagbaga nga insugal mi kan nito ni ti kwarta. Ay, mabain akon. Da kayon ti mangawag no kayat siyo. Na. Siguradong agungat day jay. Kababain ka ni Densyo. Da kayon ti umasidag kadakwada. Ay, mapainak mo't Sikan, tunay. Mabainak mo ta. Anya nga tano. No isalda tayo lang ang tayo lote kan balay tayo. Taison ti pagpuunan tayo. Nanang, tatang. Ay, wunan niya. Sige, kaya't Ay, saan? Kasano no saan tayo amasaka? Di awanon ti pagnaadan tayo. Ay, jak kayat. Bakit? Siyak ti padre di pamilya. Isa siyak nga rod terumbang amasuraw. Isalda tayo to'y balay. Tapno makanegosyo tayo manay.
Hello, auntie. Hello, Freda, kaanakan. Adda na patag nga ibagakkan ka. May papan ka dananang kan tatang mau. Kastamot kan dagiti kakabsat mau. Ha? Apay, auntie. Anyat na pasama kadakwada. Awan. Ngamtay inted yo pagbiyagan da. Awanen. Insugaldan. Kalpasan na. Inlako dan diluti kan balay da. Anya? Idi damaw, insaldada. Agam idikwan, nagpanayon damanan iti kwarta iti nang isaldaan da. Iso ang ginatangdan. Anya? Ay unay mo tandag itatat tao. Dua alawas laangan din na iti da pawayway da ngagnaad iti balay da. Iso nga gawid ka, takasaritam ida kaanakan. Wan, ante. Katagyaman na kada kayo. Unay kayo matananang, tatang, isong arod nga inikanda kayo iti pagbiyagan nyo. Tapno saan kayo nga umutang. Ngam anya tinararamid yo. Apay nga inlako yung to'y balay yo. Sa dino pa'y itati pagnaadan nyo. Anak ko. Anak ko. Katsi ka amat, Tony. Di ka agnak-nakam. Imbes ang makitinulong ka kanya para kadagiti kakabsat ta kan dadakkel ta. Ngam anyat araramidan. Manang Freda. Unay kayo matan! Di yu pa'y amumat ti makitinulong! Da kayo lang arodan ti matultulungan! Ngam di yu amo akailalaan dagiti maitan da tulong kada kayo! Ay, pasensya ka na, anak ko. Sikalangan ti amumi apagkamangan, May. Ala, huston, Freda. Di ka nagsangit. Dakkel ti balay ta. Ijayan ti pagnaidandanan ng kentatang. Kastabitan, nagiti kakabsat mo. Itatadda kayon dito'y balay, nanang, tatang. Masapul nga amin nga ibagak kat agtungpal kayo. Anak ko. Jak kayat nga agsugal kayo manan, tatang. Kat jak mat kayat nga umutang kayo, nanang. Kat ti kayat ko, dito'y kayo laang unag ti balay. Agdalos, agluto, kan aglabalaang ti aramiden nyo dito'y. Wan, anak. Anak ko. Kat si kamat, Tony, agtrabaho ka iti computer shop. Kastamat tandag iti daduma pa'y akakabsat ta. Masapol nga agtrabaho kayo. Jak kayat nga ag senyorito kan ag senyorita dito balay. Takababain iti asawak. Di tay kumagundawayan ti kinasingpat ti asawak. Uwan manang. No labsingan nyo ti pagayatak. Agpipinasen siya tayo laangan. Ngam di kayon kayat atulungan. Mr. Lonely, I wish that I could go back Manipod idin, sana na nagsugal datatang kantikabsat ko, Mr. Lonely. Kat nagtungpalda itibilin ko kadakwada. Nagtitinulong kami nga kakabsat. Nakita ti panagbaliwan ti kabsat ken dagiti dadakkel ko. Isu an natignayak agimatang iti basit alote ken balay apag naadanda.
At damatan bukod a pamilya, dagiti kakabsat ko. Tuy pagayam mo, Freda. Na isang sangayan ka nga anak kan kabsat, pagayam a Freda. Kablawan ka. Ngamin, uray adun a kwarta tilinustay dagiti dadakkel kan kakabsat mo, saan kalataan na upay anang tulong kadakwada. Agingga, anag nakamda. Ala, itultuloy mo, ti kinasayaat mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad, itinagan a Freda, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo, ni Jenna Almoite Diaz. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.